Allah melanda gereja-gereja dengan praise and worship. God raakt zijn volk aan met praise and worship, lof en prijzen. Jemaat-jemaat melompat-lompat untuk memuji Tuhan, tapi juga menyembah secara luar biasa. En wat ik zie, de gemeente is leven geworden. En niet alleen maar zingen, maar echt springen en God loven en prijzen. Tapi setelah itu kemudian ada satu tingkat lagi yang lebih tinggi. Maar daarna komt een hogere level. Yaitu keintiman dengan Tuhan. Dus de intimiteit met God. Pendeta-pendeta banyak mulai berbicara tentang menjadi intim dengan Tuhan. Mari menjadi intim dengan Tuhan. Heel veel voorgangers, heel veel sprekers spreken over de intimiteit met God. En ze uitnodigen het volk van God echt om intiem te zijn met God. Tentunya keintiman itu datang setelah banyak seorang itu melakukan worship kepada Tuhan. En de intimiteit komt niet zomaar. De intimiteit komt naar lof en prijs voor God. Nah, pada pagi hari ini saya akan berbicara tentang grace untuk anugerah Allah untuk seorang yang menyembah Allah. Dit is de thema die Pastor Jonathan wil spreken. Dus de genade om een worshipper te zijn. Ada banyak anugerah yang Allah akan berikan kepada seorang worshiper. Heel veel genade wil God schenken aan een worshipper. Next. Nah, kita melihat di sini paling sedikit ada 6 hal yang anugerah yang luar biasa. Dus er zijn 6 dingen die wij zullen zien. Pertama adalah God's view. Sorry, ik moet extra ogen opzetten. Oh my God. Kedua adalah Christ-like. Ketiga, intimacy with the Lord dan God's favor upon him. Kan iedereen zien of niet? Niet. Oh my God. Ini semua akan diterangkan satu-satu. Oh, dus Pak Jonathan gaat 1 voor 1 al die gebieden, dus 6 gebieden vertellen en overleggen. Maar ik denk, ik ga even hem onderbreken. Hij moet eerst vertellen wie hij is. Anders weten wij niet. Bapak kenalin dulu, terus siapa Bapak, dari mana, terus nah itu. Saya lahir di Kudus, jadi lahir-lahir sudah orang Kudus. Ik ben geboren in de stad Heilig, dus vanaf geboorte ben ik al heilig. Saya besar di kota Surabaya. Maar ik ben opgegroeid in de stad Surabaya. Dan tahun 1968 seorang pendeta Amerika ajak saya ke Amerika. 1968, er was een pastor uit Amerika die heeft mij meegenomen naar Amerika. Di situ saya menerima panggilan Allah untuk menjadi hamba Tuhan. En daar in Amerika heb ik mijn roeping ontvangen om een dienstknecht van God te Saya zijn. mulai masuk sekolah-sekolah teologi selama 10 tahun di sana. En 10 jaar lang in Amerika, dus hij is geslaagd uit daar theologische school in Amerika. Tahun 78 saya kembali ke Jakarta dan mulai mengajar. Was hij terug naar Indonesië om les te brengen in de kerken. Sekolah teologi yang dimiliki oleh Gereja Bethel Indonesia. Dus theologische scholen van GBI, Gereja Bethel Indonesia, grote kerken in Jakarta en in Indonesië. Oleh anugerah Allah saya juga boleh menulis 4-5 buku. Door genade van God heb ik ook 4 of 5 boeken geschreven. Terutama tentang counseling dan keluarga. Dus hij is gespecialiseerd in de counseling over een gezin. Dan kemudian tahun 1980 saya menikah dengan istri saya. 1980 ben ik getrouwd met mijn vrouw. Saya mempunyai 2 anak. 2 kinderen. Satu laki-laki Robert. Robert. Yang sekarang juga menjadi dosen teologi. Dus op dit moment Robert is ook een leraar van theologische scholen in Indonesië. Yang kedua anak perempuan Denise yang sekarang bekerja. Meisje Denise. Sebagai fashion designer di Singapura. Zij werkt in Singapura als designer. Tapi 4 tahun yang lampau istri saya meninggal. Is mijn vrouw overleden. Karena degenerasi syaraf, syarafnya merosot semua. Dus er is iets in haar, wat is syaraf? Zenuwen. Ja. Dus een zenuwziekte had die vrouw. Tambah lama, tambah merosot sampai akhirnya istri saya meninggal. Dus zwak en uiteindelijk zij mag terug naar God toe. Jadi saya sekarang hanya dengan 2 anak tinggal di Jakarta. Dus met mijn 2 kinderen leef ik dan in Jakarta. Tapi saya sungguh-sungguh menikmati anugerah Allah dalam hidup. Maar ik geniet zo van de genade van God in mijn leven. Walaupun saya hanya sebagai dosen teologi yang bayarannya minim. Ondanks mijn salaris is niet zo groot als leraar in Indonesië vergelijk met de sprekers
in Indonesië. Tapi oleh anugerah Allah, Allah mencukupi semuanya. Amen. Maar door de genade God voorziet alles. Dan sampai sekarang saya bisa bertekad 3 kali setahun ke luar negeri. Dan dit is mijn goal, ondanks mijn salaris. Ik zei tegen God, 3 keer per jaar wil ik missie doen naar buitenland. Tahun ini yang pertama di sini. Dus dit is de eerste, Europa, Nederland. Anugerah Allah bagi kita luar biasa. God genade voor ons is buitengewoon. Terutama kalau kita seorang worshiper. Vooral als wij begrijpen over worshipper. Pertama, Allah akan memberikan kepada kita pola pandang, cara pandangnya. Wat zal God geven aan iemand die God aanbidt? 1. Hij gaat manier van denken van deze persoon veranderen. Next. De tweede. Seperti seekor Raja Wali, seorang penyembah itu tidak akan punya kecemasan, ketakutan, dan dia akan hidup dalam iman dan harapan. Dit is wat God doet bij iemand die houdt om God te aanbidden. Dat hij is net als een arend. Deze persoon zal nooit bang zijn en deze persoon zal leven uit geloof en hoop. Next. Ini ayat di dalam Yesaya 40 ayat 31. Amen. Bahwa mereka tidak akan capek, mereka yang menunggu Allah akan memperbarui kekuatannya. Mereka akan terbang seperti Raja Wali. Jesaja 40:31, dat staat op de beamer. Dit is eigenlijk de beloning die God geeft aan iemand die God aanbidt. Dat ze zullen nooit moe worden. Mereka tidak akan capek, mereka tidak akan patah semangat. Ze zullen nooit moe worden, ze zullen doorzetten. Kadang-kadang saya heran kenapa orang-orang di Amerika, Eropa, Australia begitu makmur kok banyak yang stres ya. En ik denk deze dagen zo vaak en zoveel, waarom? Mensen in Amerika, mensen in Europa, ze hebben alles. Maar heel veel van hun zijn depressie. Kalau di Indonesia masih banyak yang miskin, wajar kalau mereka itu menjadi takut dan cemas En hidupnya. tegenovergestelde in Indonesië, wij hebben niet veel. Indonesië is het land niet zoals Amerika en Europa, maar toch, deze mensen hebben geen depressie. Jadi kenapa semua orang yang sudah punya semuanya terpenuhi, tidak ada khawatir mestinya, tapi kok hidup dalam kekhawatiran. En dat had ik deze dagen eigenlijk de gedachten, waarom hier? Ondanks alles dat ze hebben angst voor dit leven. Tapi janji Allah kepada kita bahwa kita yang menunggu hadirat Allah itu tidak akan capek, tidak akan patah semangat. Maar de belofte van God in Jesaja 40:31, voor diegenen die de Heer verwacht, zullen nieuwe krachten ontvangen. Next. En seorang teman saya menggambar-gambar ini. En dit is de tekening van mijn vriend. Seekor Raja Wali yang terbang tinggi. Dus een arend die vliegt hoog. Dia terbangnya tidak capek ngoyo seperti burung seriti begitu. Nou, burung seriti in Nederlands, wat is dat? Dus een arend die vliegt niet zoals andere vogel, alleen maar zomaar met hun vleugel wapperen. Maar een arend die heeft een kracht om hun vleugel te wapperen. Dia hanya mengembangkan tangannya lalu menampung angin yang bekerja keras. De arend wappert juist niet met zijn vleugel, zei hij. Dus een arend die spreidt alleen maar zijn vleugel en die ontvangt juist de wind. Sama seperti gambar itu. Kita melihat zoals deze plaatje. Kalau di bawah itu seperti Tanah Abang, itu pasar yang padat sekali di Jakarta. Daaronder is een markt ongeveer, dat is de drukste markt in Jakarta ongeveer. Mungkin kalau di sini sentrum begitu, misalkan itu terbakar hebat. Dus gewoon een illustratie, bijvoorbeeld er is een markt die staat in brand, helemaal chaos. Banyak orang teriak-teriak ketakutan. En mensen zullen dan schreeuwen vanuit angst. Mungkin teriak-teriak, seorang ibu teriak-teriak, anak saya masih di dalam. Misschien de moeder zeggen, nee kan niet, want mijn dochter is nog binnen. Tapi burung Raja Wali itu hanya tenang aja. Maar als wij zien vanuit deze plaatje, de arend blijft rustig alleen om zijn vleugels
te verspreiden. Dia hanya melihat api sedikit, ada asapnya, tapi dia sama sekali tidak ada khawatir, tidak ada ketakutan. Een arend heeft nooit angst. Hij kijkt naar de situatie, maar hij blijft vliegen. Itu cara pandang Allah melihat semuanya ini. En dat is manier van God om elke situatie van zijn kinderen te zien vanuit de hemel. Allah tidak akan cemas, tidak akan takut, tidak akan khawatir, celaka, tidak ada begitu God dalam heeft Allah. nooit angst om onze situatie te zien. God gaat nooit schreeuwen, nee, mijn dochter is nog binnen. God zal nooit in paniek raken. Dan saudara dan saya, kita yang worshiper akan punya cara pandang Allah seperti itu. En de worshipper, de aanbidder van God, zullen dezelfde manier van denken hebben. Pada suatu saat saya habis persekutuan di rumah tangga, saya khotbah. Op één dag was ik klaar met een samenkomst voor een gezin. Lalu kita lagi istirahat, makan-makan. Saya diperkenalkan dengan seorang ibu. Dus na de dienst in Indonesië altijd, zoals daar bij JKI, dan gaan ze eten. Dus tijdens het eten, hij werd voorgesteld met een vrouw, een moeder. Dan tuan rumah berkata, ibu ini berdoa 6 jam sehari. En de eigenaar van het huis heeft tegen mij gezegd, pa, dus meneer, deze vrouw bidt 6 uur lang per dag. Saya malu sebagai hamba Tuhan 1-2 jam sehari aja susah. En ik dacht, wauw. En ik zelf, ik ben dienstknecht van God, tot 2 uur kan ik niet zo lang volhouden. Ibu ini sampai 4-5-6 jam sehari. Dus tegen mij werd gezegd dat die vrouw bidt 6 uur per dag. Dan memang wajahnya tenang, sabar, En ik zag damai. het gezicht, gelaat van deze vrouw, vrede en rust, straalt. Saudara yang banyak melewatkan waktu untuk menyembah Allah akan mempunyai damai dan ketenangan dalam hati. Dus dit wil ik tot u zeggen. Iemand die heel veel tijd heeft genomen om God te aanbidden in gebed en worship. Jullie zullen stralen naar buiten. Next. Yang kedua, dia akan menjadi Christ-like. Dus de tweede, wat God eigenlijk wil geven aan een worshipper, aan iemand die God aanbidt, ze zullen net als Christus zijn. Seorang worshiper harus menjadi kudus, benar, dan seperti Kristus. Dus Mattheus 5, 23, 24. Iemand die God aanbidt, een worshipper moet leven zoals Christus leeft. Heilig. Bisa ditayangkan Matius. Kunnen wij Mattheus 5 lezen? Sebelum kita datang membawa persembahan ke altar kita kalau ada sesuatu diingatkan kepada kita, kita harus beresin itu. Dus dit moeten wij doen. Wij kunnen niet zomaar God aanbidden. Wat wij moeten doen voordat wij naar de altaar komen en hem prijzen. Wij moeten iets zeggen of wij iets hebben in onze hart. Sebelum kita bisa worship kepada Tuhan, semua kepahitan, kebencian, dendam, jealousy, semua itu harus dihilangkan. Voordat wij God aanbidden, moeten wij eerst onze boosheid, teleurstellingen, jaloersheid, wat dan ook, even neerleggen. Tanpa itu kita tidak bisa menghadap Allah. Met deze dingen kunnen wij nooit hem ontmoeten in worship. Dan kalau kita melakukan itu terus-menerus, kita akan tambah lama, akan tambah berubah menjadi Kristus En als sendiri. wij dit steeds voortdurend doen in ons leven, dan zullen wij op Christus lijken. Next. Ya, ini kita melihat apa yang terjadi kalau kita nempel kepada pokok anggur itu. Dit is wat gebeurt als wij echt één zijn met God. Johannes 15. Ja. Abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit by itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I'm the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him, he it is that bears much fruit. For apart from me, you can do nothing. Next. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, Amen. kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. Jadi seorang penyembah akan memiliki ke-9 buah roh ini. Een worshipper of een aanbidder van God zal 9 vrucht van de geest hebben in hun leven. Dia akan menjadi Christ-like. Dus ze zullen lijken zoals Christus.
enak tinggal dekat dengan seorang worshiper. Dus het is zo fijn om te leven in de omgeving van mensen die God aanbidden. Seorang worshiper akan menjadi seorang istri atau suami yang luar biasa. Een worshipper zal de beste vrouw of man in het gezin zijn. Kalau dia punya anak-anak akan menyembah Tuhan, berterima kasih untuk papa mama yang seorang worshiper. En ik weet zeker, hun kinderen zullen precies hetzelfde doen, net als papa en mama. Ze zullen God aanbidden. Suami yang mempunyai istri seorang worshiper akan bersuka cita punya istri seperti itu. Een man die een vrouw heeft als een worshipper, hij is de beste en de gelukkigste man ter wereld. Dia akan terima kasih kepada Tuhan sudah memberi istri seperti Hij ini. zal God danken voor zijn vrouw. Dan kalau waktu ulang tahun suami atau istrinya tanya, kalau diulang mau nggak hidup sama saya? Jawabannya akan pasti, ya saya akan mau. Dus als een man heeft een vrouw als worshipper en zij is jarig en dan die man zal vragen, wil jij nog steeds, als vandaag ga ik jou vragen, wil je met mij trouwen, hertrouwen, zo. Die vrouw zal zeggen, ja sayang. 10 kali diulang saya mau. 10 keer herhalen, dat wil ik ook. Opnieuw en opnieuw met jou trouwen. Sebab sangat menyenangkan hidup dengan seorang worshiper. Waarom het is zo geweldig om te leven samen met een worshipper. Mungkin saudara-saudara sudah melihat contoh daripada pastor dan pastora ya. Misschien hebben jullie al gezien het leven van jullie pastoor en pastora. Itu ciri luar biasa daripada seorang worshiper. Maar dat Dia is een menjadi teken. Christ-like. Een teken van een worshipper. Penuh dengan kasih, penuh dengan Vol met kesabaran, liefde, vol met blijdschap, penuh dengan kontrol diri, tidak akan semenang-menang. vol met zelfbeheersing. Tidak akan pernah pukulin istrinya. De man zal nooit hun vrouw slaan. Tidak pernah ada pikiran jahat kepada pasangannya. Nooit een kwade gedachten tegenover de partner. Dan anak-anak akan berterima kasih kepada Tuhan. En de kinderen zullen God danken voor deze ouders. Dan itu ciri utama daripada seorang worship En dat dalam is keluarga. de voornaamste teken die wij kunnen zien van een worshipper. Next. Yang ketiga, De derde. seorang worshiper akan mempunyai keintiman dengan Tuhan dan God's favor. Perkenan Allah akan ada di atasnya. Dus een worshipper zal een intimiteit hebben met God. En Gods genade rust op deze persoon. Ini yang dikatakan Allah sendiri tentang Daud dalam Kisah Para Rasul 13 ayat 22. He is a man after God's own heart. Dat zegt God zelf tegenover koning David. Hij is een man van mijn hart, zegt God. Karena intiman Daud dengan Allah itu begitu luar biasa. De intimiteit tussen God en koning David was buitengewoon. Musa juga mempunyai keintiman dengan Tuhan. Mozes had precies hetzelfde. Sehingga tiap kali dia keluar daripada kemah pertemuan, wajahnya bersinar. Dus wij hebben gelezen in de Bijbel elke keer als Mozes uit de tent der samenkomst uit, dan Mozes gelaat straalt naar buiten. Dia adalah satu-satunya orang dari seluruh Alkitab yang wajahnya bersinar setelah bertemu dengan Tuhan. Mozes is de enige persoon die eigenlijk de straling van God heeft gebracht naar buiten. Dan Allah memberi akses yang luar biasa secara khusus kepada seorang worshiper. En een worshipper krijgt een specifieke rijkdom van God. Kita melihat misalkan dalam Ayub pasal ke-42 ayat 8. Job, Esther. Kita melihat di sini 3 teman daripada Ayub mencoba menghibur Ayub. Wij gaan kijken naar Job 42, vers 8. Kan je in Nederlands gewoon zetten, Esther? Saya minta di dalam bahasa Belanda aja. Ya, enggak apa-apa. Allah berkata, Allah marah kepada 3 teman Ayub ini karena mereka salah mempresentasikan Allah. Dus God was boos naar de vrienden van Job, omdat ze hebben verkeerde gedachten tegenover God. Kalian akan aku hajar kalau tidak minta Ayub untuk berdoa bagi kalian. Dus wij lezen nou, wel nu, neem 7 stieren en 7 rammen en ga naar mijn knecht Job en breng ze voor u.
tot een brandoffer. Mijn knecht Job mogen voor jullie bidden. Want slechts hem zal ik ter wille zijn. Dus God was boos als de vrienden van Job niet vergeving had gevraagd naar Job. Doa kalian tidak akan aku dengar. Hanya doa Ayub yang kalau minta akan aku dengar. God zei tegen de vrienden van Job, ik zal jullie gebed niet luisteren, maar alleen van Job zal ik dan mijn oor geven. Dan Ayub berdoa dan ampuni. En Job ging bidden. En dan komt dus de vergeving van God was nedergedaald tot de vrienden van Job. Kembali. Next. Terug naar de slide. Yang kedua, before that, yang kedua adalah Kejadian 18, 17 sampai 33. Genesis. Itu adalah peristiwa Abraham bersyafaat bagi Sodom dan Gomora. Oh, pegangnya di sini, Pak. Yang di bawahnya jangan. Dia ada sinyal. Oke. Genesis 18. Saudara lihat, shall I hide from Abraham what I'm doing? Rasanya Allah segen. Masa saya sembunyikan apa yang akan saya lakukan daripada teman saya ini Abraham ini. Dus God heeft zo'n gedachten over een worshipper. Zal ik iets doen buiten de geweten van Abraham? Allah itu begitu luar biasanya, tapi dia segen, sungkan sama Abraham. God is zo machtig, maar hij heeft toch zo'n gedachten om rekening houden met de gedachten, met gevoelens van Abraham. Dia berhak hancurkan Sodom dan Gomora. Hij heeft alle macht om Sodom en Gomora meteen te vernietigen. Tapi nggak enak ya kalau saya nggak cerita sama teman ini dulu. Maar er is een gedachte in hem die hij dat kan ik niet. Ik moet eerst vertellen aan Abraham. Ik moet rekening houden met zijn gevoelens. Aku harus minta izin daripada dia dulu. Ik moet eerst permissie vragen van Abraham. Waktu Abraham dengar rencana Allah untuk membinasakan Sodom dan Gomora. En toen Abraham dat hoorde dat God Sodom en Gomora wilde vernietigen. Abraham mengatakan, jangan Tuhan. En Abraham zei, nee Heer, niet doen. Gimana kalau ada 50 orang yang benar? Als 50 mensen leven in waarheid. Oke, kalau 50 orang benar, aku tidak akan binasakan. Oké, als 50 mensen daar zijn, Abraham, mijn plan zal niet door. Jangan marah ya Tuhan, gimana kalau ada 40? En dan Abraham kwam hier met een voorstel, Heer, niet boos zijn ja. En hoe als alleen maar 40? Kalau ada 40 aku tidak akan binasakan. En dan zei God, oké, dan ga ik weer lager. Als 40 ga ik niet door. Ga ik niet door met mijn plan. Tuhan jangan marah ya, saya agak kurang ajarin. Gimana kalau 30 Tuhan? En Abraham kwam weer, Heer, ik ben zo ondeugend, maar ik vraag, doe maar 30 dan. Kalau ada 30 aku tidak akan binasakan. En God zei, oké, Abraham, ik ga mee met jouw voorstel. Als 30 man zijn die leven in de waarheid, dan ga ik niet doorgaan met mijn plan. Tuhan, aku cuma debu tanah Tuhan. Tapi gimana kalau ada 20? Gimana kalau ada 10 Tuhan? Orang benar. En Abraham kwam weer met een voorstel. Heer, ik ben maar iemand van stof, Heer. Maar ik wil toch een voorstel doen. Hoe als 20? Dan Allah berkata, kalau ada 10 tidak akan aku binasakan. En God zei uiteindelijk zelf als 10 mensen. Abraham merasa aman. Masa di seluruh kota Sodom dan Gomora tidak ada 10 orang benar. En Abraham voelde safe, rust. Hij dacht, dat kan toch niet in een land. Zeker 10 mensen zullen toch leven in de waarheid. Tapi tidak ada yang benar 10 orang di sana. Maar blijkbaar. Allah membinasakan Sodom dan Gomora. God zag geen één daar. Kita lihat contohnya bagaimana Allah segen terhadap Abraham yang adalah debu tanah aja. Maar wat ik wil brengen vanuit dit punt is hoe God rekening houden met de gevoelens van een worshipper. Iemand die intimiteit heeft met God. Itu terjadi juga dengan Musa dalam Deuteronomy dan Numbers. En dat gebeurt ook met Mozes in Deuteronomium. Of Numeri. Waktu umat Israël menyembah berhala dengan membuat patung anak lembu emas. De Israëlieten gingen een gouden kalf bouwen. Als een afgod. Allah ingin membinasakan dan dia punya hak untuk membinasakan seluruh orang Israel. God had recht om alle Israëlieten te vernietigen. Tapi dia ada segennya, sungkannya kepada seorang worshipper yaitu Musa.
Orang Maar yang intim dengan hij dia. precies dezelfde gedachten toen met Abraham tegenover Abraham. Nu had hij dezelfde gedachten tegenover Mozes. Moses. Tapi begitu Musa dengar bahwa Allah akan membinasakan umatnya, dia menahan tangan Allah. Tidak Tuhan, jangan Tuhan. Toen Mozes dat hoorde, hij ging zo zijn handen opheffen en zei, Heere, niet doen. Allah mencoba merayu dia. Musa, kalau aku binasakan nanti dari keturunanmu akan kujadikan bangsa yang besar sekali. En God probeerde eigenlijk het hart van Mozes te halen. En God zegt tegen Mozes, Mozes, laat ze doodgaan en ik zal een nieuwe volk voor jou stichten. Tapi Musa berkata, tidak Tuhan, jangan Tuhan. Maar Mozes zegt tegen hem, nee God, ik wil het niet. 40 hari, 40 malam dia berpuasa, dia menangis di hadapan Allah sampai akhirnya Allah reda marahnya dan tidak jadi membinasakan 40 dagen, 40 nachten ging Mozes bidden tot God, tot huilen toe. En uiteindelijk, de toren van God was gezakt, alleen door één worshipper. Tidak ada dari seluruh orang Israel yang punya hak seperti Musa. Hanya Musa saja yang dibolehkan datang kepada Allah. En vanuit zoveel mensen in de Israëlieten volk was Mozes de enige persoon die kon met God praten. Dia punya keintiman yang luar biasa dengan Waarom? Allah. Zijn intimiteit met God was buitengewoon. Next. Yang keempat, Allah akan mengucapkan rahasia, memberitahu rahasia-rahasianya dan selalu ada pewahyuan. En de vierde die God zal geven aan een worshipper. God vertelt de geheimenissen. Dalam Mazmur 25 ayat 14 ada kata-kata indah. The Lord confides to those who fear him. He tells his secrets to Dus them. dat staat in Psalm 25 vers 14 dat God zijn geheimenis zal vertellen. Ini suatu hal yang luar biasa. Dit is buitengewoon. Kita mendengar dari Allah sendiri. Wij horen van God zelf. Rahasia-rahasia yang luar biasa. Geheimenis. Sebelum ada financial problem di Indonesia tahun 98. Voordat de economieprobleem kwamen in jaar 98 in Indonesië. Seorang pendeta sudah mengumpulkan uang jemaahnya tapi belum cukup untuk membangun gereja yang baru. Er was een voorganger die had geld verzameld in de kerk om de kerk te bouwen. Dia tentunya mengumpulkan dalam uang rupiah. Dus hij spaart dan zeker in rupiahs. Tapi suatu saat Allah berbicara kepada dia. Maar op een dag God sprak tot hem. Jual rupiahmu, beli dolar. Dus ruil je rupiahs in dollar tegenover dollar. Pada waktu itu rupiah hanya 2000 atau dolar hanya 2.500 rupiah. En op dat moment $1 was 2500 rupiahs. 2500. Waktu itu dia taat kepada Allah, dia beli dolar sebanyak-banyaknya. En hij was gehoorzaam, hij ruilt al die rupiahs naar dollar. Tiba-tiba dolar menjadi sampai 15.000. En in één klap was de dollar 15.000 geworden. Dia bisa menjual dolarnya dan gerejanya terbangun. En dus door eigenlijk de omschakeling kon hij de kerk bouwen. Allah bisa membicarakan rahasia yang kita tidak tahu bahwa dolar akan naik seperti Dit itu. is wat ik bedoel, dat God van tevoren zal de geheimenis vertellen aan een worshipper wat voor dingen zullen gebeuren. Beberapa hari saya tinggal dengan Pastor Dios di sini. Saya mendengar beliau cerita banyak Allah membuka pewahyuan-pewahyuan yang baru untuk mengatur gereja ini. De dagen samen hier te leven met Pastor Dios. Pastor Dios vertelt elke dag over de visie, de verrassingen die God geeft in Hermon. Saya tidak tahu gimana saya bisa mempunyai seperti itu. Saya pengen seperti Pastor Dios dengar suara Allah, tapi saya tidak punya kemampuan itu. Ik wil net als Pastor Dios zijn geheimenis van God ontvangen. Hoe hij eigenlijk de kerk van God moet leiden. Dan orang yang dekat dengan Allah, intim dengan Allah itu akan melihat bukan fotokopi daripada Mona Lisa. Dus mensen, een worshipper zal nooit een kopie van de Mona Lisa zien.
Kita semua sudah lihat gambar Mona Lisa. Wij hebben de portret van Mona Lisa gezien. Tapi print atau di Facebook begitu kita lihat gambarnya. Maar dat hebben wij geprint of gekeken van foto's. Tapi kita tidak pernah lihat Mona Lisa sendiri. Maar we hebben nooit de echte Mona Lisa gezien. Untuk itu kita harus pergi ke Paris lalu antri untuk melihat itu. En om dat te doen moeten wij naar Parijs gaan en dan daar zien. Saya dengar antriannya panjang. En ik heb gehoord de entree is lang. Dan saya dengar bahwa ada orang-orang yang begitu sampai di depannya Mona Lisa itu keluar air matanya. En ik heb gehoord, zijn heel veel mensen die komen naar de schilderij van Mona Lisa en dan ze gingen huilen. Dia melihat gambar Mona Lisa yang sesungguhnya. Om te zien, wauw, dit is de echte Mona Lisa schilderij. Bukan Oh my print Jesus. atau fotokopi. Niet vanuit de printen of kopie. Ini pengalaman daripada Ayub juga ini. Maar dit is ongeveer de ervaring van Job met God. Seluruh uangnya habis, hartanya habis. Al zijn geld was op. 10 anaknya meninggal semua. 10 kinderen zijn dood. Istrinya melecehkan Tuhan. En zijn vrouw heeft God gewoon verlogen of gespot. Kutuki Allah. En de vrouw zei tegen hem, vervloek jouw God. Dan badannya hancur karena penyakit. En het lichaam van Job was kapot door die sfeer. Setelah mengalami bertahun-tahun seperti itu. Jarenlang leefde Job in deze situatie. Lalu semuanya dipulihkan. En God heeft alles hersteld. Hartanya 2 kali lipat. De Bijbel heeft verteld dat de rijkdom van Job werd 2 dubbele. Punya 10 anak lagi. En komen weer 10 kinderen. Dan kesimpulannya apa? De conclusie van deze verhaal, het levensverhaal van Job is. Kesimpulannya luar biasa dalam Ayub 42 ayat 5 itu. En Job 42 vers 5 zegt. Dulu aku cuma dengar tentang Allah. Vroeger hoor ik alleen maar mooie dingen van God. Sekarang aku lihat dia sendiri. Maar nu zie ik hem met mijn eigen ogen. Dulu Bapak Pendeta cerita tentang Tuhan. Vroeger heb ik zo vaak gehoord van de spreker over God. Papa, mama, oma cerita tentang Tuhan. Mijn papa, mama, oma, opa vertelden over God. Tapi itu adalah second hand. Maar dat is tweedehands, dat is gekopie, uitgeprint. Itu bukan yang sesungguhnya, Allah yang sesungguhnya. Maar dat is niet de echte God die ik wil ervaren. Tapi seorang yang intim dengan Tuhan. Maar iemand die intimiteit heeft met God. Yang banyak melakukan worship dengan Tuhan akan mengatakan, aku lihat Allah. Maar de persoon die echt veel tijd besteedt aan worship aan God zal intimiteit hebben met God. Pengalamanku bukan second hand experience lagi. En deze persoon zal zeggen, mijn ervaring met God is geen tweedehands. Itu luar biasa yang Allah nyatakan kepada kita yang adalah seorang En dat worshiper. zal God geven aan iemand die veel tijd besteedt aan hem. Om hem te aanbidden. Next. Ini gambaran daripada Dit Raja is Wali. de Aaron. Next. Yang kelima, Allah akan melakukan tune up dalam kehidupan dan dalam keluarganya. God wil het leven en het gezin van een worshipper, wat is toen, opladen. Hidupnya sungguh-sungguh akan menjadi seperti kehendak Allah. En het leven van de worshipper zal altijd in lijn zijn met de wil van God. Kalau di Indonesia mungkin orang-orang wanita tidak ngerti apa itu tune up ya. Dus misschien in Indonesië, de vrouwen begrijpen niet wat het woord betekent. Laki-laki biasanya bawa mobil ke bengkel ya. Dus voor de mannen, wij brengen de auto naar de garage. Kalau kita beli mobil baru, wah semuanya enak, talk chair. Dus als wij een splinternieuwe auto kopen, alles is goed. Tidak ada dundutan, Dus- sekali starter jalan. 1 keer start en dat rijdt hij. Tapi kemudian kita diberitahu tiap 10.000 kilometer harus bawa ke bengkel. En dan wordt aan ons tegen ons gezegd, elk 10 kilometer, 10.000 kilometer moet de auto terug naar de garage. Jadi, saya saat ini belum punya uang untuk bawa mobil ke bengkel. Ini masih enak mobilnya. Dus maar denken wij soms, ja, maar ik voel niks. Ik heb nog geen geld om de auto terug te brengen naar de garage, want het rijdt nog lekker, nog fijn. Kita pakai terus sampai 15.000. Dus wij gebruiken dan tot 15.000 kilometer. Tapi kemudian kita lihat mobil kita mulai dundutan. Maar dat begon de auto in schok.
dan starternya tidak langsung tokcer lagi. En het is niet meer zoals vroeger 1 keer start en dan rijdt. Wah, saya salah ini. Mestinya saya sudah bawa ke bengkel. Dus deze persoon zal denken, het is mijn fout. Eigenlijk moest deze auto al lang naar de garage. Jadi saya bawa mobil itu ke bengkel. Dus dan brengt deze persoon de auto naar de garage. Saya tunggu di ruang tunggu. En deze persoon wachtte in de wachtkamer. Saya tidak tahu apa yang dilakukan pada mobil saya. Maar dat weet ik niet wat ze doen met mijn auto. Saya hanya diberitahu bahwa montir-montir akan tune up mobil Bapak. Tegen mij gezegd, alleen maar de monteur zal dan in uw auto werken. Setelah selesai, aduh mobil saya enak lagi. En dan klaar, en dan ik zit en rij in de auto. Wauw, klopt, het is weer fijn. Semuanya lancar, semuanya Alles werkt nog. bagus. Alles is goed. Itu yang dilakukan Allah kepada seorang yang intim dengan En Dia. dat zal God doen in het leven van een worshipper. Hidupnya akan terus menerus ditune up. Het leven van worshipper zal altijd hersteld worden. Tahun 2005 saya kena stroke. Jaar 2005 had ik een beroerte, stroke. Waktu itu saya ada di Singapura untuk menjenguk anak saya sekolah di Ik was in Singapura. Singapore voor mijn dochter. Hari Sabtu siang saya mulai nggak sadarkan diri. Zaterdagmiddag viel ik flauw. Bukannya saya pingsan, tidak Kon pingsan. niet flauw vallen, Tapi tidak ada memori sama sekali. maar het is gewoon blackout. Kata istri saya masih kalau mau ke toilet masih bisa ke belakang. Oh, mijn vrouw zei tegen mij, je ging nog naar de wc. Saya masih duduk di ruang depan nonton televisi. En tegen mij werd gezegd, mijn vrouw zei, je staat nog om de tv te kijken. Tapi saya muntah-muntah, saya tidak sadar, saya muntah-muntah sehingga anak dan istri saya yang harus membersihkan Ik ging itu. overgeven, zoals zelf de mensen moesten dan schoonmaken voor mij. Kemudian saya tidur, saya juga ngompol. Dus in mijn slaap heb ik ook geplast in mijn bed. Tapi saya tidak sadar, Maar anak dan istri ik harus was niet membersihkan. in bewustzijn. Pendeta di Singapura datang untuk mendoakan saya. En er was een voorganger vanuit Singapore die voor mij gebeden. Istri saya tanya kepada saya, siapa ini? Mijn vrouw vroeg mij, wie is hij? Saya jawabnya benar, bahwa ini pendeta ini. Tapi saya itu tidak ada dalam Ik had kesadaran goede saya. antwoord gegeven, hij is voorganger A. Maar ik was niet bewust. Hari Minggu sore saya cepat-cepat dibawa oleh istri saya ke Zondagmiddag rumah sakit. ging mijn vrouw mij brengen naar het ziekenhuis. Saya langsung di scan. En ik krijg scan. Dokter mengatakan harus segera dioperasi karena ada pecah pembuluh darah. Dus de Harus dokter disedot zei tegen darahnya. mij dat ik met spoed geopereerd moet worden. Setelah selesai, saya menjadi sadar. Na de operatie kwam ik tot bewust. Kira-kira 30 jam. Ongeveer 30 uren lang. Kalau waktu itu ada bom di samping saya tidak sadar juga. Voor die operatie, misschien als een bom ontploft of zo naast mij, dan wist ik niet, want ik was niet in bewustzijn. Hidup saya sepenuhnya di tangan Allah. Maar op dat moment eigenlijk was mijn leven volkomen in Gods hand. Dan itu akan Allah lakukan dalam kehidupan seorang yang perlu ditune up terus-menerus oleh Allah. En dat precies zal God doen in het leven van een worshipper. Seorang pendeta berkata bahwa dia karena sudah ada usia, dia malam tidak lelap tidurnya karena bisa sampai 8-10 kali ke toilet. Dus een spreker in Indonesië zegt, ik moest 's nachts 8 tot 10 keer naar de wc gaan. Tidurnya tidak bisa lelap, bangun tidur capek sekali. Deze persoon kan geen goede nachtrust krijgen. Kemudian dia memasuki program keintiman dengan Tuhan, mulai banyak worship. En dan hij had een beslissing genomen om een team bij te wonen van worshipper. Setelah beberapa lama kemudian dia sadar, sekarang tidurnya enak ya, lelap ya. En na een tijd merkt hij, wauw, ik kan nu goed slapen. Bangun tidurnya tengah malam hanya 2-3 kali aja. Dus in plaats van 10 keer, nou werd het 2 keer. Suatu hal yang normal bagi orang yang sudah ada usia. Misschien is het normaal voor mensen die in de leeftijd zijn. Dia Op de leeftijd. tidak berdoa minta Tuhan sembuhkan kepada dia. Tapi Tuhan yang memproses ini semua. Deze voorganger had niet gebeden tot God, zodat God hem geneest. Allah yang akan mentune up, fine tune up tubuh kita dan pikiran kita dan usaha dan segala dari kita. Maar dat was Gods beslissing voor deze persoon, omdat deze persoon heeft beslissing te nemen om God te aanbidden meer dan ooit tevoren in zijn leven.
Ini bukan berarti bahwa orang-orang yang sudah dekat dengan Tuhan itu tidak akan tergoda, bukan. Alles wat ik zeg betekent niet dat een worshipper eigenlijk vrij is van afleiding. Cobaan-cobaan akan tetap datang, tapi Allah akan menyertai dia. De afleiding zal altijd komen in het leven van wie dan ook, maar ook de worshipper. Maar God zal daar zijn voor deze persoon. Dan kalau dia berdoa, doanya manjur sekali. En als een worshipper bidt, dan zijn of haar gebed is altijd gehoord door God. Mungkin seorang wanita datang kepada mamanya, "Ma, tolong doakan anak saya," misalkan namanya Rebecca. Anak saya jadi cucunya oma itu sekarang lagi pacaran dengan orang yang kurang baik. Stel dat een dochter die komt tot haar moeder en zegt: "Mam, bid voor mijn dochter, want mijn dochter heeft nou verkering met iemand die niet in God gelooft." Tabiatnya jelek dan dia punya kebiasaan-kebiasaan jelek. Karakter is niet goed, ma. En al die zoveel dingen zijn negatief in die persoon. Terdengar juga suka main perempuan. En heb ik gehoord dat deze jongen houdt van meisjes. Saya ngomong sama anak saya, tapi tiap kali ngomong kita jadi berantem. Ik heb zoveel gepraat met mijn dochter, mam, maar zij luistert niet en dan ontstaat alleen maar discussie. Anak saya tahu karena dia guru sekolah minggu. Anak saya tahu ini pilihan yang buruk. Dus mijn dochter is eigenlijk een zondagschooljuffrouw, dus eigenlijk moet ze weten dat dit geen goede beslissing is. Tapi dia tetap nekat sehingga kita tiap kali ngomong sebentar jadi berantem. Maar ma, zij luistert niet en elke keer ontstaat alleen discussie tussen ons. Saya capek, saya tidak mau benci kepada anak saya dan anak saya benci kepada saya. Saya mau hubungan tetap harmonis. Ik ben moe, ma, maar ik wil ook niet dat een gap, een ruzie ontstaat tussen mij en mijn dochter. Tolong ma, tolong doakan anak saya. Dus deze vrouw zegt dan tegen haar moeder: "Help mij, mam, om samen te bidden." Oma itu mulai mendoakan si Rebecca cucunya. Dus oma is een worshipper. Oma begon te bidden voor haar kleindochter Rebecca. Beberapa minggu kemudian si anak perempuan itu datang kepada mamanya. "Ma, sudah beres, sudah beres." Na een paar weken kwam Rebecca tot die moeder: "Mam, alles is klaar, mam." Gimana beresnya, gimana? Wat bedoel je klaar? Tidak tahu ma, tidak tahu, tapi sudah putus hubungan mereka. Maar ik weet niet hoe en wat, maar ik heb geen relatie meer met die jongen. Sampai akhirnya si mama itu berkata, akhirnya suatu saat biasanya Sabtu malam minggu dia waktu kunjung pacar. Dus eigenlijk, dat is gewoon voor Rebecca om elke zaterdagavond uit te gaan met die jongen. Pada suatu saat anak saya minta pacarnya itu untuk jemput dia untuk pergi ke supermarket. Dus op één avond vroeg Rebecca tot zijn vriend om haar op te halen naar de supermarkt. Temannya mengatakan, nggak bisa hari ini karena saya harus belajar banyak, besok mau ulangan, mau Dus ujian. de vriend zei: "Nee, kan ik niet, want ik heb zoveel examen morgen." Oke, jadi si Rebecca pergi dengan temannya sendiri ke mall. Dus Rebecca ging alleen met haar vriendin naar de mall. Lagi dia berjalan dengan temannya, tiba-tiba dilihat dari jauh ada punggung seorang yang mirip seperti pacarnya. Dus daar bij de mall, een winkelcentrum, zag Rebecca een rug die precies hetzelfde als de vriend. Hatinya berdebar-debar. En het hart van Rebecca bong zo. Sebab cowok itu gandeng cewek lain. Waarom? Omdat zij zag dat de jongen omhelst een andere meisje. Dia cepat-cepat lari sampai ke tiang di depan yang akan dilewati cowoknya. Dus Rebecca ging rennen dus voor die jongen. Waktu dekat memang itu cowoknya dan gandeng seorang cewek yang En Rebecca zag, klopt, het is haar vriendje. Tentunya mereka konfrontasi. En dat was een ruzie in de winkelcentrum Woensel. In de winkelcentrum. In de winkelcentrum. Cowoknya berkata, memang aku masih sayang sama kamu, tapi aku sudah cinta seorang yang lain. En dan uiteindelijk de vriend zegt tegen Rebecca: "Ja, ik hou wel van jou, maar ik heb nou een andere meisje gevonden." Tentunya hubungan mereka jadi putus. Dus door die avond, die gebeurtenis van die avond, was de relatie uit. Terima kasih mama, saya tidak perlu berantem lagi dengan Rebecca. Dus de moeder van Rebecca die kwam tot de oma: "Mama, dank je wel voor al jouw gebeden. Nou heb ik geen ruzie meer met Rebecca."
doa-doa pendoa syafaat dapat telinga khusus daripada Tuhan. Een worshipper zal een andere oor krijgen van God om te ontvangen. Next. Oh my God, woensdag. Next. Ini yang terakhir. Dit is de laatste. Terjadi breakthroughs di dalam. Wat zal gebeuren met het leven van een worshipper? Alleen maar doorbraak, doorbraak en doorbraak. Dalam pelayanan dan pelayanannya. In de bediening, maar ook in hun leven. Kita melihat contoh itu pertama bayangan Petrus. Dus wat we hebben gezien, het leven van Petrus, de schaduw van Petrus. Next. Nah, kita melihat bahwa sebelumnya ini ada juga. Oke, Paulus juga apronnya itu menyembuhkan, membawa kesembuhan di Asia Minor, Turki sekarang ini. Wij gaan kijken eerst in Handelingen 19. Kita baca ya, Pak. Ya. Handelingen 19. Vers 20. Ayat yang ke-20. Zo werd de invloed van de woorden van de Heer steeds groter en sterker. Toen Paulus daar met zijn werk klaar was, voelde hij zich gedrongen eerst een reis door Macedonië en Achaïe te maken en pas daarna naar Jeruzalem terug te gaan. Als ik daar ben geweest, zei hij, moet ik naar Rome. Hij zond... Klopt het? Bukan. Jadi, maksudnya kehadirannya Paulus? Ya, bekas pakaiannya Paulus itu membawa kesembuhan bagi orang-orang. Dus de kleding van Paulus, de kleding van Paulus gaf genezing voor de mensen. Terjadi kegerakan besar di sana. En dat was grote beweging van God. Dan itu terjadi dalam pelayanan Paulus di Asia Minor. Asia Minor itu sekarang Turki. En dat gebeurt in het leven, in de bediening van Paulus. En die plaats die is nou Turkije. Dalam 10 tahun habis seluruh Turki itu dijara oleh Paulus sampai Paulus mengatakan tidak ada kerjaan lagi di sini. In de 10 jaar lang had Paulus daar in Turkije bediend. Tot een hele gebied van Turkije eigenlijk was hij daar. En Paulus zei daarna, na 10 jaar, heb ik geen ander werk hier. Want alles was eigenlijk geraakt door Gods beweging. Petrus juga, bayangannya menyebabkan orang-orang jadi sembuh. En ook met Petrus, zijn schaduw genas mensen. Orang-orang berbondong-bondong datang bawa penyakit dengan segala penyakit. Supaya kalau Petrus lewat, mereka jadi sembuh. En mensen kwamen, mensen die ziek waren. Dus ze hadden verwacht dat de schaduw van Petrus de zieken zullen aanraken en genees. Anugerah Allah kepada worshipers itu luar biasa. De genade van God is groot voor iemand die God aanbidt. Next, ini Petrus ya. Next, nah Elia juga. Ketika dia berdoa, ketika seluruh orang Israel menyembah berhala-berhalanya Baal, Elia sendirian berhadapan dengan mereka. Dus de Israëlieten gingen afgod aanbidden. En dan Elia was daar met God. Waktu dia berdoa, kalau saudara baca doanya tidak sampai 2 menit. Waktu dia berdoa, api Allah turun. Als wij lezen in de Bijbel, het gebed van Elia was niet eens 2 minuten. Maar op het moment dat hij zijn handen opheffen, het vuur van God was nedergedaald. Membakar semua persembahan, kayu, batu-batu, bahkan tanahnya itu kering, kerontang karena dijilat oleh api Allah. En het vuur van God verteert alles wat daar was. Dan die ze gebruiken om afgod te maken. Ketika orang-orang melihat hal itu, mereka semua terjatuh, tersungkur. Mereka mengakui bahwa Tuhan dia adalah Allah. Allah dia adalah Tuhan. Toen iedereen dat zag, iedereen ging buigen. En erkennen dat God van Elia de levende God is. Dan Elia tidak perlu kasih aba-aba. Nanti kalau api Tuhan datang, ayo semua saya kasih aba 1, 2, 3, semua tunduk ya. Dus tidak perlu begitu. Wat hij vindt bijzonder van dit verhaal, Elia ging niet zeggen of instructie geven aan het volk. Dus straks, als het vuur nederdaalt, dan tel ik tot 3 en dan gaan jullie buigen voor God. Nee, Elia gaf geen instructie tot het volk.
Begitu mereka lihat api Allah sendiri, mereka tersungkur sendiri. Maar toen het volk het vuur van God zag, Seluruh orang Israel kembali kepada Tuhan. hele volk van Israël Dan ini yang keert dibutuhkan. terug tot God. Ini yang dibutuhkan zaman sekarang. En dat hebben wij nodig in deze tijd. Terutama di Eropa. Vooral in Europa. Pusat atau asal daripada gereja Tuhan. Dus dit is eigenlijk de bron waar de evangelie eigenlijk is geboren. Karena ini adalah karya daripada Paulus di Korintus dan Dit is de vrucht van het Europa. werk van apostel Paulus. tapi sekarang ini dibutuhkan pendoa-pendoa syafaat. Maar Europa heeft nou een bidders nodig. De bidders. Kalau di Eindhoven ini, di gereja ini, di Hermon ini, 2-3 orang pendoa syafaat aja yang menangis meratapi di gereja ini. Tuhan akan hadir di tengah-tengah. Dus ik geloof als 2-3 mensen van Hermon zijn bereid echt om te huilen voor dit land. Ik geloof zoals gebeurt met Elia dat het vuur van God zal nederdalen tot dit land. Seluruh Eindhoven akan mengakui bahwa Tuhan adalah Dat Allah. hele Eindhoven van zichzelf terugkeren tot God. Bahkan kita mendambakan Eropa kembali kepada Tuhan. En dit is onze verlangen samen dat Europa terug zal gaan naar de Heer. Keinginan kita semua, saudara, menjadi pendoa-pendoa syafaat. Dit is onze verlangen dat wij bidders zijn. Saudara sangat intim dengan Tuhan. Wij moeten een intimiteit hebben met God. Menggunakan sejam, 2 jam sehari untuk worship. 1 uur, 2 uur gebruiken om God te aanbidden. Saudara akan menerima segala anugerah tadi itu. En wij zullen alle punten die wij hebben overgehad vandaag ontvangen. Allah akan punya telinga khusus untuk saudara. God zal een andere oor geven tot ons. Dan hadirat Allah akan turun di dalam jemaat ini. En de aanwezigheid van God zal sterker nederdalen in deze plaats. Orang-orang akan datang kepada dia. En mensen zullen komen tot God. Tuhan memberkati saudara-saudara. God zegen u allen. Terima kasih.